صباح الخير عليكم، bonjour، coucou les amis، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم في نهار جديد، في فيديو جديد، vlog جديد. On va faire une sortie، نحبطوا ال marché، marché d'Argenteuil en France. اليوم le deuxième jour de déconfinement. Après le confinement، الناس خرجت كامل باش تقضي وتشري. على بالكم période des fêtes في فرنسا، نويل راه قرب، وثان le jour de l'an 2021. ان شاء الله يدخل علينا بالربح والسعادة كاملين، امين اجمعين يا رب العالمين. Voilà، donc راني رايحة انايا على خاطركم، في خاطركم نديكم معايا تحوسوا وتشوفوا الاجواء في الاسواق معانا. يلا نشوفوا كيفاش. Il y aura du monde de fou، ça c'est sûr. Donc voilà، حبيت نروح لل marché. Pourtant ماشي موالفه نروح ندير les marchés، موالفه نروح les magasins. Pourtant surtout في فصل الشتاء، يعني البرد، ماذا بينا لو كان نروحو نقضوا من les magasins parce que c'est climatisé وتفا وتخيري بغرضك وبراحتك. Mais انا خيرت le marché parce que ما كاش la queue اللي ديريها 3 heures في magasin. هنا l'avantage انك تشري، تحوسي وزيدي تشمي الهواء تاع ربي، مع اللي رانا on porte des masques، راكم عارفين، donc on a besoin de l'air. Voilà، نقول لكم فرجه ممتعة. يلا معايا للسوق وتشوفوا الاجواء تما كيفاش. يلا معايا. C'est combien, bonjour? 50. Oh là là. Allez, mesdames, allez, allez. Les mesdames. Ah, chaque personne y touche, il achète. C'est combien, s'il vous plaît? 50. C'est combien, bonjour? 50. Oh là là. Allez, mesdames, allez, allez. Les mesdames. Ah, chaque personne y touche, il achète. C'est combien, s'il vous plaît? 50. Laquelle? Non. Non, merci. لازم les gants pour Younes. توحشت الخدمة على بالك. C'est où? Pour les enfants, c'est pas pour les enfants. بدا البرد على بالك. Ça va pas, non. Déjà, je viens une fois par 100, par 15 jours, c'est beaucoup ici. Tu vas prendre maintenant? 1,50. Non, j'ai pas marqué. Tiens.